Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Кадыровн вешин кӀанта нохчийн кегийрхошна кхерам тийсар, прокуратуро Мусаевна пхи шо хан хӀоттор, Нохчийчуьра йолхо тӀаме ваха ца лаарна балхара дӀаваккхар. Цу дерригенах, кхидолчух Маршо радион 16-гӀачу подкастехь. И дӀахьур ю ас, Эрсно Казбека. ХӀиттае лайкаш, тхо дӀадуьйло. Нохчийчуьра йолхочо Калишев Ахьяда Украинерчу тӀаме ваха ца лаар дӀахьедина. Цу бахьана и эскарера дӀаваьккхина. Соьлжа-ГӀалин гарнизонан кхело эскаре юхавар дихкина цунна. Къилбехьарчу гоне тӀеман кхеле латкъам чу белира, ткъа цара иза къобал ца бира. Апелляцин ладогӀарш мангал беттан юьххьехь дӀадаьхьира, амма сацам кхело хӀинца бен зорбане ца баьккхина. Нохчийчуьра эскаран декъера йолхо дӀаваьккхира 2022 шеран товбеца баттахь. Бахьана дара батальонан буьйранча Калишевна леринчу тӀаман операцехь дакъалаца ца лаьа аьлла рапорт чуелар. Украинан дуьхьал бечу тӀамах Оьрсийчохь леррина тӀеман операци олу. Йолхочо ша балхара дӀаваккхар низамза лелийра. Цо Соьлжа-ГӀалин гарнизонан кхеле кховдийра шен гӀуллакх. Цигахь цхьана декъана цуьнан лаам къобалбира, цунна яла йогӀу мукъа хан ца луш и дӀаваккхарна, амма балхара дӀавохуш делла омра хийцамза дитира. Къилбехьарчу гарнизонан тӀеман кхел тӀетайра цу сацамна. Ялх шарчохь шаьш 2470 доьзал цхьаьнатохарх дӀахьедина Нохчийчуьра Ӏедалхоша. ТӀаьхьарчу шерашкахь республикехь болх беш ю доьзалш цхьаьнатохаран комиссеш. Цу комиссин балхах чекхбевллачу меттигерчу бахархоша хьалхо Кавказ.Реалии сайте дийцира комиссеш шайна бинчу тӀеӀаткъамех. Цхьаьнатохаран зерийн терахьаш даладо ЧГТРК Грозный телеканало. ХӀокху баттахь Ӏедалан хаамийн гӀирсо дӀахьедира 2395 доьзал цхьаьнатохарх. Цу кепара шина баттахь комиссешкахула чекхбевлира мел кӀеззиг 22 доьзал. Хаамехь билгалдаьккхина ду и доьзалш цхьа кегийчу бахьанашца боьхна хилар. 2017-гӀачу шарахь дуьйна республикан хӀора кӀоштахь болх беш ю и тайпа комисси. Царлахь бу меттигера полисхой, префект, къеда, социалан белхахой, къанойн кхеташонан декъахой, «Единая Россия» партин векалш. Къилбаседа Кавказехь болх бинчу юристо Аветисян Григорийс дийцира Нохчийчуьрчу Ӏедало бертаза доьзалш табарх, цхьаьнатохарх. Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан вешин кӀант, цуьнан хьехамча волу 26 шо долчу Кадыров Хьамзата шен социал машанашкарчу агӀонашкахь дӀахьедарш дина. Нохчийн ламасташ ца лардечарна кхерамаш а туьйсуш бу церан чулацам. Цо билгалдаьккхира, Ӏедалхоша гӀаролла дийр ду цу тайпачу агӀонийн, низамах боьхнарш жоьпе а озор бу аьлла. Дуьйцург билггал муьлха низам ду хууш дац. Оьрсийчоьнан низамехь цу кепара жоьпаллин бух банне а бац. Амма Кадыровс хьахайо меттигерчу бахархошца цхьалха цхьаьнакхетта эфираш дӀахьо «Лайки» сайт. Цигахь хьажархошца къамелаш дан таро хуьлу. Дукхахьолахь цхьа а билгалъяьккхина тематика йоцуш, паргӀатечу кепехь ле таро хуьлу цу чохь. Кадыровн вешин кӀантана цу кепарчу къамелашлахь нохчийн менталитетца ца догӀуш карийна. Республикин зорбанан министралле кховдийна цо социал машанашкарчу наха Ӏуналла даран болх. Ткъа Оьрсийчоьнан низамехь цу тайпачу тӀаьхьабовларан бух банне а бац. Республикин бахархошна дуьхьал репрессийн белхаш дӀабахьарехь редакце хиллачу къамелехь дийцира Кавказан талламхочо, историко Квахадзе Аликос. Я бы мог сказать, что эта практика Оцу кепара белхаш дӀабахьар психологин гӀело яран кеп ю эр дара ас. Цхьана агӀор адам бехказа дуьйлу. Оцу кепара цо гойту ша кхин цкъа а Кадыровн администрацица девне верг ца хилар. Вукху агӀор йоккхачу аудиторина бина хаам хуьлу цунах. Нагахь Кадыровн администрацино лелош долчу хӀокху низамна хьо реза ца хилахь, хьуна а хир ду кху кепара дерг бохуш санна. Ткъа бехказаваларна видео ца язъеш, адамо дуьхьало яхь, кхелаза цунна гӀело еш дерза тарло и гӀуллакх. Методы, естественно, внесудебные методы. 2021-чу шарахь цу эфирийн авторша емал бира Нохчийчуьрчу кхечу хьаькамо, меттигерчу парламентан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада. Цу хенахь Ӏедалхошна уггаре чӀогӀа ца тайнарг дара эфиршкахь меттигерчу мехкарша дакъалацар. ГӀиллакхаш ца догӀу леларш нохчашлахь чекхдолуьйтур дац республикан куьйгалло аьлла, кхерам тесира хьаькамо. Машанашкахь сих-сиха гучуйовлу Нохчийчуьрчу Ӏедална шайн леларш ца тайна бахархойн бехказабийларна видеош. Шаьш 2021-чу шарахь динчу дӀахьедарехь адамаш сийсаздечу видеошна тидам тӀеберзийна Америкин Цхьаьнатоьхначу Штатийн дуьненаюкъарчу динан маршонан комиссино. Талламан авторша Вашингтонна хьийхира Нохчийчоьнан зорбанан, хаамийн министран Дудаев Ахьмадан санкцеш тохар. Агора бакъоларъярхойн тобано шайн дӀахьедарехь билгалдаьккхира 2020-чу шарахь дукхах йолу интернет-цензура Нохчийчоьнна кхочу аьлла. Цу юкъанна Кадыровн кхозлагӀчу йоӀана Кадырова ХутӀматана республикин лакхара совгӀат делла. Кадыров Ахьмадан цӀарах медал. Могашалларан урхаллин 20 шо долчу кураторо вуно чӀогӀа къахьегна мехкан медицина кхиорехь, элира республикан зорбанан министро Дудаев Ахьмада. И къахьегар стенца доьзна ду, хьаькамо билгал ца даьккхира. Мехкан могашалларан кураторан дарж Кадырова ХутӀмате кхечира зазадоккху баттахь. Дуьйцуш дара, и дарж цунна хьалхарчу балхахь реабилитацин сферехь кхиамаш барна делла бохуш. 2022-чу шеран чиллан беттан 22-чохь дуьйна Кадыров Рамзанан секретариатан куьйгалхочун гӀоьнча а ю иза. Белхан гуламашкахь 21 шо долчу Кадырова ХутӀматана хьалха медицинан хьолах дӀахьедарш до иттаннаш шерашкахь республикехь могашаллин урхаллехь болх бечу наха. Хьалхо Нохчийчоьнан куьйгалхочун йоӀ Грозненский дельфинарий самукъадаккхаран комплексан куьйгалхо яра. Ӏедалан даржехь латта оьшуш долу лакхарчу дешаран диплом цуьнан ду-дац дуьйцу хаам хьосташкахь бац. Хьалхо Кадыров Ахьмадан цӀарах медалш елира ХутӀматан йоккхах йолчу шина йишина а. Соьлжа-ГӀалин мэрин школазхойн дешаран департаментан куьйгалхочун 23 шо долчу Кадырова Хадижатана а, 24 шо долчу республикин культуран министран Кадырова Ӏайшатна а. Кадыровн да вина 72 шо кхочуш Нохчийчохь барамаш дӀахьур бу. Царлахь ду урхаллашкахь ламазаш дар. Кадыров Ахьмад вина 72 шо кхачарна леррина 30 сов официалан барам дӀабахьа лерина бу Нохчийчохь. Кадыров Ахьмад 2004-чу шарахь вийна волу республикан президент, мехкан хӀинцалерчу куьйгалхочун Кадыров Рамзанан да ву. Хьалхо бакъоларъярхоша тидам тӀеберзийра махкахь воккхах волчу Кадыровн цӀе хьалха деттарна а, цу цӀеран динан аматаш гучудовлуш хиларна а. Кадыров Ахьмад вазварна леринчу барамашна юкъе догӀу республикин лакхарчу урхаллашкахь ламазаш дар, сагӀа даккхар, машенийн некъийн министраллехь, муниципалитеташкахь, тарифийн комитеташкахь. Документо дийцарехь, Нохчийн пачхьалкхан театрехь Кадыровн 72 шо кхачарна леррина премьера хир ю. Спортан, кегийрхойн политикан министралло дӀахьур ю воккхах волчу Кадыровна леррина масех турнир: маьрша латаран, греко-римхойн латаран, кикбоксинган, шахматийн, жима футболан. Иштта Гуьмсехь а дӀахьур ю тайп-тайпана латарийн турнираш. Устрада-Эвлахь Кадыровн сий деш «Йиш ярий сан вист ца хуьлуш Ӏе» цӀе йолу суьйре дӀахьур ю. Курчалойн кӀоштахь «Дукха веза, дагавогӀу» цӀе йолу барам дӀахьур бу. Цу кепара акцеш дӀаяхьа дагахь бу Ӏедалан кхечу урхаллашкахь. Куьйгалхо, цуьнан доьзал Дала хаьржина хиларх ойла Нохчийчоьнан куьйгаллин шена легитимизацин, кхерамзаллин дуьхьа оьшу бохуш, масийттаза дӀахьедина нохчийн оппозицин «Нийсо» телеграм-канало. Цуьнан авторша сих-сиха зорбане догӀу воккхах волу Кадыров вазварна масалш. Нохчийчохь прокуратуро 5 шо ах шо хан тоха аьлла кадыровхоша лачкъийначу оппозицерчу жигархойн ЯнгулбаевгӀеран нанна Мусаева Заремина. Хьарам луш лелорна, полицин белхочун ницкъ барна жоьпе ийзош ю иза, бакъоларъярхоша политикан тутмакх лерра Мусаева. Ша Заремас, цуьнан адвокато бехк тӀелоцуш бац, гӀуллакх харц кехаташ кечдина аьлла цара. ТӀаьххьара дош олуш кхелехь йист хилира Мусаева. Ша цхьана тайпа зуламаш ца дина аьлла дӀахьедира цо. Шена са мел гатдинчарна баркалла элира. Я никаких преступлений не совершала. Аллах видит, насколько моя совесть чиста, и что ничего не совершала. Я благодарна всем, кто меня поддерживал, всем, кто мне писали письма, которые мне желали добра и всего хорошего. Цу гӀуллакхан сацам бийр бу товбеца беттан 4-чохь. Мангал беттан 15-чохь хиллачу кхелан кхечонехь прокуроро дӀахьедира, хьарам луш лелорна тӀехула долу гӀуллакх юхадоло деза аьлла. Керла материалаш ю аьлла бух балийра цо. Талламхоша бахарехь, 2017-чу шарахь Соьлжа-ГӀала а еана, Азимова Мадинех а кхетта, декхаре а йоьдуш, хӀусам чохь лело техника эцийта аьлла, цуьнан гергарнаш тешийнера цо. ТӀаккха ахча дӀа а ца деллера. И зулам дайтархьама тӀехьоьхуш хилла боху Мусаевас. Талламхоша бахарехь, Азимовс оцу балхах пайда эцна, и шиъ базарахь цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа ши шо даьлча. Мусаевн кӀант Янгулбаев Абубакар редакцица хиллачу къамелехь кхелин сацам муха хила тарло дийцира. Учитывая то, что до сих пор все заявления... Адвокаташа а, юристаша а хӀинццалц кхийдина долу аьрзнаш, апелляцин латкъамаш къобал а ца деш, ур-атталла тергал а ца деш тесна дуьтуш хилар тидаме эцча, даха дог ца дуьсу товбеца-беттан 4-чохь хила езачу кхелехь цуьнгахьа сацам бийр бу бохучух. Сон кийча ву цуьнан маршо апелляцин инстанцешкахь къийса езарг хиларх. Пятигорскерчу кассацин кхеле девр ду тхо схьагарехь, 5-чу кассацин кхеле. Скорее всего, дальше будем идти и на кассацию в Пятигорск, в Пятый кассационный суд. Хьалхо Соьлжа-ГӀаларчу кхело Мусаева Заремин гӀуллакхна юкъера шеконийн материалаш дӀа а ца йохуш хӀитта сацам бина. Юьйцурш ю Мусаевн маӀашца карийна боху цӀийларш. Цо тӀелетта лазийна бохуш волчу полисхочун ду боху цӀий. И болх бан безачо бина ца хилла. Цул совнах, я таллам бан и биоматериал схьаэцар, я материал эксперташка дӀаялар цхьана а кепара бух кечбеш охьадиллина ца хилла. Цу тӀехь сан къамел чекхдолу. Аша ладуьйгӀира Маршо радион 16-чу подкасте. Дицделлехь а дагадоуьйту, вай ладогӀархой алсам бовлийта шайна лаахь, хӀиттае лайкаш. Дита кхузахь шайн йозанаш, шуьца вара Эрсно Казбек. Марша Ӏойла шу.